No i co? I nikt nie wie, czy to wpływa na zdrowie, czy nie. Nikt nie rozłożył tych składowych, nie. W związku z tym zrobiliśmy badanie i wykorzystałem to i zbudowałem jakby pierwszy tak w świecie, stąd te patenty w Stanach, w Chinach, Brazylii, Europie. Dielectryczny ekran, czyli absorpcyjny, pochłaniający, oparty o wodzie, na wodzie. I to jest ten wynalazek świata. Ten przypadek, który mówiłem, jako inżynier robiłem płytki cienkościenne z poliamidu, czy kuchenka mikrofalowa. Każdy wie, że jak włoży szklankę wody i się zagrzeje. Ale włoży samą szklankę bez wody i szklanka się nie zagrzeje, pomimo że włączył na te 3 minuty mikrofalę. Dlaczego? Nie mija 5 minut. Złoty medal Stanisław Wosiński. Joszyko był oszołomiony, ale pewnie tata kazał, no to też wstał i złożył gratulacje. I tym miernikiem za chwilę zbadamy, jeżeli mamy ściany, za domem jest linia wysokiego napięcia, to przepis budowlany mówi, że na skraju działki nie wolno budować, jeżeli zobaczymy 1000 V na metr natężenie polaktycznego lub 60 A na metr. Ale ja pokażę miernikiem później, że przy przewodach, gniazdkach, gdy się bardzo zbliżymy, tam jest te 1000 V na metr. Ale tej normy już nikt jakby nie sprawdza, nie mierzy. I to jest główny patent, o którym mówiłem, że jest w tylu krajach. To jest mikrofalowy ekran. Od ciała mikrofalowy ekran. Jak tak przyciśniemy, bo źle słyszymy, bo jesteśmy na granicy wsi miasta, to jeszcze gorzej. To dezaktywuje potężnie wirusy, łącznie z tym, który powodował pandemię, bez biocydów. A normy nie ma takiej. Rzeczywiście woda absorbuje, jak jest w plastikowej butelce właśnie. Na biznes misję zaprasza Lancerto. Moda premium dla mężczyzn i kobiet. Partnerem Biznes Misji jest Expinit Polska. Eksperci od transformacji cyfrowych, chmur, audytów, aplikacji, bezpieczeństwa oraz outsourcingu. Zaufaj Expinit Polska i zbudujmy wspólnie Twoją cyfrową przyszłość. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo ciekawy człowiek. Ja się w ogóle cieszę, że mogłem Pana poznać. Pan doktor inżynier Stanisław Wosiński. Człowiek, który zrobił tak dużo dla Polski w ogóle, jeśli chodzi o i świata, jeśli chodzi o wynalazki. Dzisiaj porozmawiam o niektórych, które w mojej ocenie też i pewnie całego świata będą przełomowe i są niektóre, bo Pan już zrobił konkretne produkty i chyba jako nieliczny też umie monetyzować te wynalazki, czyli już jest jakaś firma, są produkty, to nie jest tylko, że gdzieś jest teoria. Bardzo się cieszę, że w ogóle mogę Pana tutaj gościć, bo na pewno ten wywiad będzie jeden z najciekawszych. Jeśli chcecie więcej takich, to dajcie subskrypcję, bądźcie z nami na kanale. No i chyba zaczynamy. Bardzo miło Pana powitać. Dzień dobry, witam serdecznie. Mnie jest chyba jeszcze bardziej miło, bo miałem przerwę z wystąpieniach tego typu programach. Może to był rok 2000 bodajże 11, tak? Wystawa w Genewie. Wcześniej często jeździłem na wystawy świata, a potem znowu zaszyłem się w laboratorium, gdyż stwierdziłem, że czegoś nie zrobiłem i brakowało mi tej kropki nad i. Mówiąc o wynalazczości, mówimy właściwie o wynalazcy, człowieku. Wynalazczość jako taka nie istnieje. Istnieje wynalazca, który to poszukuje, odnajduje, a niektórzy mówią, że to już wszystko jest. Wystarczy tylko jakiś tam inny wymiar czasoprzestrzeni, to rękę włożyć i tak mentalnie poszukać z tej półki te rozwiązanie. I nagle mówimy eureka, tak? Czyli mamy. No w moim przypadku tak się zdarzyło, że jako student Politechniki Poznańskiej coś dojrzałem przez przypadek. Przypadek był na tyle ciekawy, że zainspirowało to mnie w dalszym życiu, chociaż trochę żałuję, że nie podjąłem wtedy tego odkrycia dalej i zamiast 13 jest 37 lat. Tak, dokładnie 37 lat od tego momentu, albo może trochę więcej. Nie? Ale ma Pan przełomowe na skalę całego świata osiągnięcia. Ja tutaj słyszałem przed wywiadem, pewnie o tym powiemy, że sam nawet twórca dyskietki z Tokio, tak? Tak, Yoshiro Nakamatsu, który powiedział, że odebrali mu ten tytuł, tak no niezupełnie pierwszeństwo, dlatego że IBM ma wpisane, ale mnie w Pittsburghu powiedział, że to on rzeczywiście miał 16 licencji, które korzystali wtedy IBM. I mówią, tak, on wytworzył, ale na bazie papieru. Troszeczkę była inna zasada, ale rzeczywiście idea była jego. Wspominam Yoshiro Nakamatsu, już tak idąc luźno jakby w myśleniu, co bym chciał powiedzieć. To było tak, że
byłem w Pittsburghu na wystawie i wtedy wydawało mi się, że może coś zdobędę. No każdy z nas liczy na nagrodę, jak przyjedzie. No koszty wiadomo, 2001 rok to był. No i sądziłem, że coś tam zdobędę. Było stoisko. I wtedy spotkałem Yoshiro Nakamatsu, nie wiedząc o tym, że jestem człowiekiem słynnym wynalazcą, chociaż słyszałem, ale nie wiedziałem, że on tak wygląda. Zapytał mnie pewne tajemnice, które doszliśmy do układu, że zdradzę, jak on mi coś zdradzi. No i potem się okazuje, że kim jest, że to, co tam zbudowałem, on rozumie, że jego dyskietka tak działa, że nie ma energii, a może rakietę wystrzelić tą dyskietką. I była taka ciekawa historia, że on był synem Yoshiko Nakamatsu. I nie wiedziałem, że on, wiedziałem, że on wyleci wcześniej do Tokio, ale jego syn został i nie wiedziałem o tym, że jak ja zdobędę jakąś nagrodę, to on ma wstać na forum i gratulacje złożyć. No i była scena niesamowita, ponieważ zdobyłem brązowy medal. Dla mnie to dużo jak na Stany Zjednoczone. To było za naukę bodajże. No i Yoshiko wstał, gratulacje złożył. Nie mija z 5 minut, znowu wyczytują srebrny medal Stanisław Osiński z innej dziedziny. Yoshiko spojrzał, wstał i gratulacje. Nie mija 5 minut, złoty medal Stanisław Osiński. Yoshiko był oszołomiony, ale pewnie tata kazał, no to też wstał i złożył gratulacje. Nie mija 5 minut, Grand Prix, runner-up drugie, Stanisław Osiński. Yoshiko wstał i się zastanawiał, czy ma podejść, czy nie. Ale widocznie, jak skoro już tak trzymał ten poziom, no to wstał. No i niestety jeszcze raz było. 2000 nagroda specjalna dla Polaka. Ale wtedy Yoshiko wiedział, że musi wstać i zobaczyć. Także, no i to były pierwsze kroki w wynalazczości. Ale jak to się zaczęło, tak? Pewnie. Ten przypadek, który mówiłem, jako inżynier robiłem płytki cienkościenne z poliamidu. Wraz wsadzałem do środka różne tkaniny, matryce, po to, żeby badać mechanicznie go. No i ciąłem sobie potem na takie kwadraciki 10 na 10 cm. Byłem w tym czasie fizykiem, matematykiem zamiłowania, robiłem nocami zadania i niestety w tym czasie się piło dużo herbaty. A czasami herbata zostawała na parapecie gdzieś tam, następna, no i pojawiała się pleść, mówiąc wprost. Ale nie zauważyłem momentu, kiedy zacząłem kłaść na te płytki, jako podstawkę potraktowałem, akurat idealnie pasowała. I od tego czasu ani razu prawie. Nie mogłem zrozumieć tego fenomenu. Oczywiście, co to był za poliamid? To był poliamid 6,6. Jego charakterystyka jest taka, że on jako jedno z tworzyw sztucznych po wytworzeniu wciąga w siebie wodę. Już wiedziałem, że ta woda, ale nie miałem wtedy odpowiedniej aparatury, już studia skończyłem te podstawowe. I dopiero w roku 1997 zacząłem analizować i zbudowałem pierwszy taki model na bazie ceramiki. Dlatego, że zainspirowała mnie ceramika chińska. Wbrew pozorom ta taka szklista to nie jest chińska, tylko taka jak Bolesławiec nasz, taka, no jak to się nazywa? Matowa, taka prowata, taka kamionka, mówimy pospolicie. No i zacząłem eksperymenty, ponieważ moja pani profesor, w ogóle dzięki temu, że tu jestem, że to wszystko w ogóle jest, to ja tutaj podziękowania muszę złożyć pani profesor Bożenie Hilczer, że to jest wieloletni pracownik, dyrektor Zakładu Instytutu Fizyki Molekularnej Polskiej Akademii Nauk, która mówi tak, może pan to działa, ale my musimy to zbadać, żeby świat się dowiedział, jak to działa, żeby to stworzyć z tego prawdziwą, no nie produkt, wartość, tylko wartość, tak. Także jest dielektrykiem, że tak powiem dielektrykiem, no zajmuje się dielektrykami. Wspaniała kobieta, wspaniały człowiek, godzinami pracy w nocy, czasami liczby, to już po prostu jest poza jakby wymiar studiów, bo ja robiłem następne studia, pracę doktorską i tak dalej. To było rozciągnięte na chyba 25 lat. Ale te prace są trudne. To nie jest tak, że 3 lata i wszystko już mamy. No niektóre doświadczenie trwało 5 lat. Badanie masła i uczenia 5 lat na pułapce spinowej.
badanie wody widma szerokości. No, to są rzeczy w latach, stąd nie, że ja jestem spóźniony z tym wynalazkiem, tylko on tak długo trwało, to wytworzenie tego, żeby to zbadać. No i zacząłem robić na ceramice, myśląc wtedy o słowach Nakamatsu, które tutaj nie będę cytował, co dokładnie powiedział, bo to do dzisiaj jest tajemnicą. Mniej więcej chodziło, jeśli to wykazuje stratność dielektryczną, czyli ekranowanie, to musi wpływać na patogeny. To było już wtedy zdefiniowane, a dzisiaj mamy teraz wynik tego, o którym powiemy za chwilę dokładnie. No i ta ceramika była specyficzna. I co się okazało? Mówimy o ceramika, ale ceramikę możemy wypalić, jak ulpimy ją, jak ręką glinę, tak? I wypalamy i mamy jakieś tam rzeźbę. Możemy skorzystać z ceramiki takiej, która no, jest do talerzy, do kubków. Czy tylko skład chemiczny, nie tylko ciśnienie prasowania. A co dalej? Temperatura, kiedy zakończymy. A co to ma wspólnego? Otóż z mego punktu widzenia, z mojej jakby profesji, zadaniem moim jest uwięzić wodę tam. Dlatego, że to, co działa w wynalazkach, to woda uwięziona w małej przestrzeni. Jest taki wzór, że jeżeli wyobrazimy sobie grejpfrut jako duży obiekt, mandarynka jako mniejszy obiekt i założymy, że promień jest o połowę mniejszy w mandarynce, to wbrew pozorom to w mandarynce będzie dwukrotnie większy powierzchnia stosunek do objętości. To jest bardzo ciekawe, co oznacza, że im mniejszy obiekt lub woda w mniejszej strukturze porowatej, tym więcej do powiedzenia ma matryca. W związku z tym najpierw musimy stworzyć matrycę, tak jak Pumex, tak jak gąbka. Gąbka jest ciekawa, bo dziedzina, którą się zajmuje, to są dielektryki, to jest stratność dielektryczna, inaczej tangens delta. Nie będziemy tu wzorami mówić, ale dla naukowców bis do prima uzyskałem bardzo duże wartości, co oznacza, że tak trochę może powiem, jak to wygląda. No jak weźmy gąbkę, jest woda i tam ją naciśniemy i puścimy, to ona pobierze wodę. Tak? To jest absorpcja. Mam takiego wspaniałego sąsiada i mały mówi Robert, wujek, a jak ty będziesz mówił w tym programie, to powiedz, jak ty mnie nauczyłeś, że ja zrozumiałem. Ale dobrze, powiem, no właśnie mówię dla ciebie. Czym się różni ekranowanie przez odbicie do absorpcji? I jak jest w moich wynalazkach? Otóż, jeżeli wieje wiatr i ten wiatr ma, nie wiem, mokre jakieś tam krople i w twarz nam uderza, szukamy ochrony, tarczy. No bierzemy tarczę większą człowieka i się trzymamy. No i rzeczywiście odbije, jesteśmy chronieni. Ale możemy postawić wiatrak doskonały przed nami, śmigła zaczną się obracać, nie wytłumimy może całej energii, ale na pewno będzie już mniej, jeżeli będziemy stać za wiatrakiem. Wiatrak będzie pomiędzy źródłem a nami. Zacznie się obracać i co zacznie robić? Prąd. No więc u mnie to są te wiatraczki, to ta woda uwięziona w tych strukturach porowatych, a woda szczęśliwie chce, jest taka pospolita, ale zarazem niesamowita, jest dipolem, czyli nie jest obojętna elektrycznie. Ona jest nieobojętna, jak pole jest stałe, się nie rusza. Jak jest zmienne pole na przykład z sieci elektrycznej, czy kuchenka mikrofalowa, każdy wie, że jak włoży szklankę wody i się zagrzeje. Ale włoży samą szklankę bez wody i szklanka się nie zagrzeje, pomimo że włączył na te 3 minuty mikrofalę. Dlaczego? Bo jeżeli szklanka będzie ciepła, to od wody, która się nagrzała, ale nigdy szklanka. Z tyłu kuchenki mikrofalowej jest coś takiego 2,45 GHz. Co to oznacza? Herc w ogóle. Herc to jest ilość takich na sekundę. Jak 50 razy zrobię, to jest 50, stąd mamy w sieci 50 Hz. A kuchenka 2,5 miliarda razy. No nie, a tak nie dam rady przez sekundę 2,5 miliarda, nie, ale mniej więcej to tyle razy. A skąd się bierze, że woda, jakby wracając już bardziej do tego wynalazku, ma odpowiedzieć nagle relaksacyjnie, dipolowo, czyli przyjąć tą energię dla tych bardzo niskich częstotliwości, bo według nauki tylko lód tam reaguje na to jako stała część wody. A bierze się stąd właśnie z tej obserwacji, że im mniejsza przestrzeń, tym zmieniamy charakter naszego wynalazku. I kiedy ona się znajdzie
w bardzo małej przestrzeni nagle pobiera energię jak nut. I wykorzystałem to i zbudowałem jakby pierwszy tak w świecie, stąd te patenty w Stanach, w Chinach, w Brazylii, w Europie. Dielettryczny ekran, czyli absorpcyjny, pochłaniający, oparty o wodzie, na wodzie. Pomimo, że woda odpowiada mikrofali. Ale to nie wszystko, jak wiemy. Prawdziwe jest przed nami. I zaraz opowiemy, co to dalej robi. Że nie tylko ekranuje i dlaczego ekranuje. To dla każdego takiego zwykłego obywatela, bo w ogóle ja się cieszę, że Pan mówi w taki przystępny sposób, bo wielu naukowców jest po prostu odjechanych i to trzeba powiedzieć, że nieraz jak się mówi nawet na uczelni wykładowca, im wyżej miał więcej osiągnięć przed nazwiskiem, no to nic się nie rozumiało, więc tutaj też bardzo dziękuję za takie podejście i widzę, znaczy ja zrozumiałem, więc wydaje mi się, że wielu widzów też zrozumie. Feynman był taki fizyk, napisał książkę 5 łatwych bodajże kawałków, bez żadnego wzoru fizycznego. Ja Kasi Szewczak obiecałem, będę mówił językiem przystępnym. Pozdrawiamy, Kasiu. Przystępnym, jak najbardziej się da. Koledzy z nauki muszą powiedzieć, trywializuje naukę, tak? Ale ja wiem, że to nie tylko program jest dla kolegów z fizyki, z medycyny, ale dla ludzi, którzy chcieliby zrozumieć. Stąd czasami będziemy opisywać, powiedzmy, tangens delta, sprawność elektryczną jako zwykłe pochłanianie. A ja często mówię, że odbicie to jest piłeczka ping-pongowa, którą uderzymy o ścianę, a pochłanianie to jest bańka mydlana, która stanie i zniknie. I wtedy tu już widzimy tą różnicę i każdy może być jakby zadowolony, że rozumie, co się mówi i na czym ten świat polega. Żyjemy w świecie, jak to mówią, elektrycznym i troszeczkę o tej elektryczności powiemy. No dobrze, no to Panie Stanisławie, to proszę powiedzieć, czym są te wynalazki i jak one służą naszemu dobru. I w ogóle jestem, zanim jeszcze może to ile w ogóle Pan ma tych patentów, bo jak Pan mówi, cały świat słyszałem. To znaczy, nazwijmy to jeden główny, był wcześniejszy, ale jeden główny, który jest tak silny, że sam nie mogę go obalić po 10 latach. I on został złożony równolegle w Europie przez PCT i potem się wybiera kraje, niezależnie w Polsce. Dostałem w Rosji, ale nie opłacam z uwagi na wojnę i przerwałem, co trudno było dostać, dlatego że rosyjscy naukowcy, fizycy są dobrzy w wodzie i to byli mistrzami kiedyś. I dać Polakowi pierwszeństwo, aby jego wynalazek oparty na wodzie, na tym efekcie dipolowym zarejestrować, to nie jest tak łatwo. Japończycy też się, ale były drogie te utrzymanie w Japonii. No w każdym kraju mógłbym otrzymać, ponieważ tak to zostało ujęte, że nie naruszam typu, że patentuję, że woda jest dipolem. Nie tak. Jest to kwestia bardziej technologii związanej z roztworem do nasączania, a matrycą może być ściana, jak potem powiemy, tkanina, wiele rzeczy. A teraz to, co to robi? Zacznijmy od tego, że ekranujemy. Już wiemy, że ekranowanie jest przez absorpcję, odbicie. Do tej pory były znane materiały jak przewodzące, jak blacha aluminiowa, miedziana siatka, nie wiem, farba grafitowa na przykład, też jest zaliczana do materiałów przewodzących prąd elektryczny. I to się odbywało głównie za pomocą odbicia. W przypadku moim mówimy o absorpcji. Jeżeli jest to zaabsorbowane, to znaczy, że jeżeli mamy ściany, za domem jest linia wysokiego napięcia, to przepis budowlany mówi, że na skraju działki nie wolno budować, jeżeli zobaczymy 1000 V na metr natężenie pola elektrycznego lub 60 A na metr. Dlatego, że czemu mówimy o natężeniu, voltach na metr i ampere na metr? Dla niskiej częstotliwości zasilających nasze domy, czy też linii wysokiego napięcia nie ma pola elektromagnetycznego. Często popełnia się błąd. Bardzo często. Mówimy o pole elektromagnetyczne z żarówki. Nie ma pola magnetycznego. To jest fala, która ma 6000 km i o takim, która byłaby tak zwany wektor Poyntinga, propagacja, to od 1000 km 1/6 długości fali. Ale tego typu promieniowanie z tej żarówki, ona po 2-3 metrach już zanika, więc gdzie je szukać 1000 km dalej? Więc do tego 1000 zawsze mówimy osobno o polu magnetycznym i elektrycznym. I słowo natężenie, że nie mierzymy w voltach ani w amperach, tylko na metr, czyli zależy od odległości.
już to mamy zdefiniowane, edukacja się odbyła na tej, powiedzmy, temat, to co z tą budowlą, że nie można budować? A nuż, jeżeli ta idzie linia wysokiego napięcia, tu jest kraj działki, tu mierzymy, dom ma być tu w przyszłości, powiedzmy 200 metrów dalej, 100 metrów, 50. Nie można budować, bo szkodzi. Ale ja pokażę miernikiem później, że przy przewodach, gniazdkach, gdy się bardzo zbliżymy, tam jest te 1000 W na metr. Ale tej normy już nikt jakby nie sprawdza, nie mierzy, bo zwykle mówi się, że ta częstotliwość nie jest szkodliwa dla organizmu. A jak jest naprawdę? Jak jest naprawdę, nie tylko jestem znalazcą, ale jestem badaczem, dużo publikuję i zrobiłem na ten temat 3 badania. Zaczęliśmy od plemników męskich i taki jest błąd na świecie, duży, który mówi tak. Badaliśmy promieniowanie z linii wysokiego napięcia i w publikacji jest wyraźnie, że wpłynęło na białaczkę u dzieci, że pole magnetyczne. A ja mówię, a skąd wiedzą, że pole magnetyczne, a może elektryczne? Przecież w tym samym czasie emitowane jest obydwa promieniowania. W innej pracy, że to elektryczne, a w innej elektromagnetyczne. W żadnej z nich nie było prawdy. Po pierwsze, żeby powiedzieć elektryczne, musielibyśmy wyizolować z tego pola składową elektryczną i badać tylko elektryczną. Wyizolować magnetyczną i badać magnetyczną. Lub jak płynie prąd do lodówki, to jest elektryczna i magnetyczna, czyli nałożyć te dwie i mielibyśmy trzecie. Ja to zrobiłem. Zbudowałem taką listwę i na tej listwie była badany w przypadku plemników ruch postępowy w mikrometrach na sekundę i odchylenie główki plemnika częstotliwość. I teraz, żeby określić, co wpływa dokładnie na człowieka, czy składowa elektryczna, czy magnetyczna, czy ta i ta. Bo może na przykład język w ogóle nie działa. A co, nie było do tej pory na świecie badań? Nie znalazłem żadnej publikacji przed moją. Co jest istotne, przecież wszyscy żyjemy w tym promieniowaniu. Elektryfikacja zaczęła się 150 lat temu, tak, przez Edisona Teslę. No i co? I nikt nie wie, czy to wpływa na zdrowie, czy nie. Nikt nie rozłożył tych składowych, nie. W związku z tym zrobiliśmy badanie o takie, w których to widać, jak to wpływa. I mamy po 30 minutach ekspozycji na pole elektryczne, oczywiście osoby, które będą zainteresowane bardziej, wejdą sobie na publikację, wpiszą moje nazwisko, jakiś tam link do pana. Oczywiście. I tam można sobie dokładnie, no przestrzegam, tam są same liczby, nie ma takich ładnych wykresów, ale ktoś albo napisze maila i wtedy otrzyma ode mnie wykresy, albo sam sobie stworzy te wykresy. Na wykresach bardzo ładnie widać. W związku z tym opowiemy. Normalny ruch kontrolny plemników był około 22,5 mikrometra na sekundę. Kiedy wpłynęło pole elektryczne, spadło. Jednak pole elektryczne wpływa składowa. Kiedy magnetyczne wpłynęło też istotnie statyczne. Ale najbardziej wpłynęło, kiedy te dwa pola są nałożone. To jest tak, że jeżeli idziemy spać, to jest ta pierwsza część składowa, bo lampka jest wyłączona. Kiedy czytamy książkę, jest jedna i druga, czyli ta część, bo płynie prąd, wtedy mamy i magnetyczną, i elektryczną. Kiedy założyliśmy ekran dielettryczny mojej konstrukcji ADR, wyrównało się do kontroli. Podobnie jest w odchyleniu częstotliwości główki plemnika, która normalnie powinna mieć w hercach około 6. Nieistotnie statystycznie spadła elektryczna, magnetyczna, natomiast gdy się połączyły, istotnie statystycznie zwiększyło się prawie 100% częstotliwość. I to mówimy o przewodzie, prądzie z takiego przewodu, jaka jest listwa dozastrzejąca. Kiedy założyliśmy tkaninę, wyrównała się do stanu kontrolnego. I tutaj jakby dowód, że tkanina według technologii ADR skutecznie to ochroniła. Drugim takim bardzo ciekawym właśnie, bo zanim zaczniemy wpływ o tym prawdziwym wynalazku, to jest jakby prekursor tego. Tak, i on to powoduje. Teraz zrobiłem badania, oczywiście z kolegami z uczelni różnych, kilka zawsze uczelni,
Ostatnio w Glojaku na przykład pan koledzy z VAT-u 3 uczestniczyło, bo to są trudne tematy i to są interdyscyplinarna, musi być jakby współpraca. I tutaj mamy taką ciekawą rzecz, marchew. Oczywiście to tak wygląda, że marchew, tak, ale nad tą marchwią pracowało chyba z 10 naukowców, żeby to uzyskać ten wynik. Podobnie ciekawa rzecz, nieprawidłowe siewki. Proszę zwrócić uwagę, nawet kontrola widocznie była w promieniowaniu, zwykłym takim, który mamy na co dzień w domu, bo tu tylko mówimy o 50 Hz, tylko mówimy o promieniowaniu, które jest z kontaktów, z lampy, z telewizora włączonego, niewyłączonego. Co do domu nam dopływa. Tak, właśnie zwykły prąd. Elektryczne też, ale gdy użyliśmy skaniną, spadło ponad 50% ilość uszkodzonych, tak? To się nazywa dokładnie nieprawidłowe, chore siewki. W przypadku elektrycznej elektryczne z magnetyczną, czyli nałożona 2 składowe, też poprawiło. W przypadku magnetycznej też poprawiło. Podobnie energia kiełkowania. Wiadomo, że im większa, tym lepsza. Za każdy raz, kiedy jest ta technologia zastosowana, jest lepiej. I na końcu jest zdolność kiełkowania. Wiadomo, że im większa, tym lepsza po każdy z tych niebieskich. I tu ostatnim przykładem, które były badane na tak zwanej listwie, to był fasola odmiany karłowaty jaś. Tu była konkretnie ustawiona na tą farbę, która jest dzisiejszym tematem, farbę Noem Electroprotector, gdyż to ona jest jakby królem dzisiejszego spotkania i farba, która chroni na razie przed polem, a potem powiemy, co dokładnie dalej to się dzieje. I tu były badane długości chyba liści, tak, tych łodyg. I widać, że jeżeli elektryczne była taka kontrola, to im bliżej kontroli, tym lepiej. Natomiast każda z tych oddziaływań pola elektryczne z magnetycznym pogarszało, przy czym założenie tkaniny powodowało stan równowagi. Tutaj wybrane zostało przez profesora Górskiego taki przykładowy, żeby on był realny z tymi wykresami. To tak wygląda roślina pod wpływem, kiedy promieniuje elektryczne i magnetyczne promieniowanie właśnie z tych 50 Hz. Tak wygląda kontrola, czyli gdy nie ma, a tak wygląda, gdy jest to elektryczna, ale położona na ekran, czyli się przyrównało do kontroli. Czyli jeżeli te obiekty tak zareagowały, no to wiadomo, że organizm ludzki, na przykład u plemników, tak samo. No wiadomo, że mamy skórę, zanim dojdzie do tych organów, ale jednak to świadczy o tym, że szczególnie śpiącego należy chronić. Moja dewiza jest taka, nie na darmo organizm wyzwolił sobie tak zwany ekran dobowy, przepraszam, nie ekran, tylko rytm okołodobowy, gdzie naprawę dokonuje w nocy. Kiedy nie ma UV ze słońca, czyli to jest promieniowanie silnie jonizujące nawet, UV gdzieś tam w tych. Dalej, nie ma form tlenu w wyniku jedzenia, picia, bo śpimy i nie kłócimy się. I wtedy sobie organizm mówi, naprawiam. W dzisiejszych czasach, to jest 105 lat temu, najpierw elektryfikacja, potem radio, telewizja, radary, nie wiem, Wi-Fi, 5G słynne. Czy organizm zrozumie w nocy, że to jest niesłoneczne promieniowanie? Nie, tu możesz otwierać te swoje komórki i naprawiać. Tego nie wiemy do końca. I dobrze by było, zanim się dowiemy, aby chronić człowieka, śpiącego szczególnie, przed tym promieniowaniem, bo ja tak nie do końca uważam, że w dzień jest to konieczne, oprócz jakichś bardzo silnych, dlatego, że jesteśmy wystawieni na UV ze słońca i sobie radzimy. Ale noc jest szczególna. I wiele lat pracowałem nad oceną higieny snu. Ale to jest tak duży temat, że dzisiaj go nie poruszymy, ale warto jakby przygotować specjalnie pod tym kątem, bo to jest 1/3 naszego życia, tak? I tam się dzieją wszystkie rzeczy te, które powodują regenerację naszego organizmu. I gdy już ten sen mamy zabezpieczony, zabezpiecza nam to pościel za pomocą składnika, który, właśnie wracając do pościeli, tu jest taki produkt, który jest tematem dzisiejszego wystąpienia.
Wbrew pozorom to rzeczywiście jest 3 łyżeczka soli, szklanka wody może spowodować nam ochronę, nie wiem, na 2-3 pościele i chronić nas, że pole zamiast te 1000 V, które jak mówiłem w budownictwie nie wolno budować budynku w środku, to możemy wręcz do zera. Pokażemy potem, jak to działa i ktoś powie, a to trzeba specjalny materiał. Nie, wystarczy własne prześcieradło, własne ubranie i to jest główny patent, o którym mówiłem, że jest w tylu krajach. Silniej promieniuje podczas rozmowy. I to jest coś za coś, tak nie można. To troszeczkę jak mówię, w mieście przy antenie, czy na wsi na granicy, kiedy jest ten sygnał dobry. Wtedy ściskamy ten telefon niepotrzebnie, musimy trzymać w 3 palcach. Izrael opracowali taką aplikację uścisk śmierci, bo to jest mikrofalowy ekran. Od ciała mikrofalowy ekran. Jak tak przyciśniemy, bo źle słyszymy, bo jesteśmy na granicy wsi miasta, to jeszcze gorzej. Także błagam, jeżeli źle słyszymy, trzymajmy w palcach, a najlepiej na słuchawkach, bo oznacza to, że moc telefonu w tym momencie jest największa, jaka jest i może wtedy wpływać negatywnie na organizm ludzki. Wracając do tego ekranowania przez te metale, nie do końca tak to możemy sobie wyobrazić, że jest to możliwe. Czy chcemy mieszkać w kontenerze, który jest z blachy? Jedną noc wytrzymamy nie dłużej. W technologii tej przepuszczamy stałe pole elektryczne. Dlatego, że woda jest tak piękna, ta cząsteczka go dipol, że w stałym polu nie reaguje. Ona stoi i mówi, nie ruszam się, więc przejdzie stałe. Jest tak matryca zbudowana, że absorbuje do 100 kHz, żeby przepuścić sygnały informatyczne, żeby nie zakłócić, bo takie zadanie. Ale najważniejsze zadanie, jeżeli to jest zbędne, a niestety jak prąd, który płynie w miedzianym przewodzie, jest potrzebny, bo dzisiaj zasilamy kawę, robimy sobie, światło jest. Tak dookoła niego, przez tą owijkę tak zwaną czerwoną, niebieską, aż przez ściany rozchodzi się pole i ono jest zbędne. Ja widziałem to przed wywiadem, ale też zaraz przejdziemy pokazać rzeczywiście. Tak. I skąd to jest? Przecież tylko jest prąd w przewodzie. Nie. I teraz rzeczywiście tam to jest zbędne. Jeżeli to jest właśnie? To jest efekt uboczny płynięcia prądu, napięcia. Tak to się rozchodzi. A my myślimy, że to, co nas porazi, tylko jest tym prądem. Nie. I teraz te pole, ono również generuje, jeżeli byłby materiał przewodzący, ładunek elektryczny. Stąd ono, wpływając na ciało, robi to w ciele. A ciało ludzkie, ja pokażę, doskonale pochłania te promieniowanie. Nawet te 50 Hz, nie tylko wysokiej częstotliwości. Dlatego, że jeżeli mówimy o wodzie przy skórze, w skórze, to naprawdę ono pochłania bardzo niską częstotliwość. I teraz tak, ktoś powie, no dobrze, to taki ekran doktora Wosińskiego, bo często tak widzę w internecie, ekran doktora Wosińskiego. Pochłania, ale w końcu co się dzieje z tą energią? Ano, proszę Państwa, ta energia wówczas gromadzi się na tak zwanych granicach fazowych, dlatego jeżeli jest więcej niż jeden materiał, to na granicy jego styku powstaje faza. Gdy te materiały są odpowiednie, dielektryczne, które ja celowo jakby dobrałem w swojej inżynierii materiałowej jako specjalista z tej dziedziny, to ten ładunek powstający z pola elektrycznego zewnętrznego, bo to te pole zewnętrzne, które wychodzi z tego przewodu, jakby ładuje i gromadzi ten ładunek, bo ono nie jest znikąd, to mamy przede wszystkim za darmo energię. Nie musimy specjalnie uruchamiać generatorów, tak? Płacić znowu, nie, za darmo. Mało tego, minimalizujemy wpływ na organizmy żywe, na człowieka śpiącego. Świetnie, co dalej? Jest tak dobrałem, rozproszyłem te składniki, że na przykład w farbie, kiedy już się wprowadzi ten dodatek, konkretnie, tak, to jest puszka na dole, to jest łyżka, to on nie działa, kiedy jest to w farbie, kiedy jest w puszce. On działa, kiedy pomalujemy. Kiedy pomalujemy, jest to mokre, to jeszcze nie działa, dopiero jak wyschnie. Był problem z uznaniem, czy to by mogło być materiał wirusobójczy, bo jak dojdziemy za chwilę do jakby właściwej treści całego tego wynalazku, to dezaktywuje potężnie wirusy, łącznie z tym, który powodował pandemię, bez biocydów. A normy nie ma takiej, bo jest wyraźnie na przykład w badaniach biologicznych, bakteriobójczych, które otrzymałem, że norma zaczyna się definicją plus z dodatkiem
materiału biobójczego, a tam nie ma. Dopiero później, bo nie można było zmienić normy, napisano, że dodatek jest bez biocydów, bez jakichkolwiek tlenków metali. Bo to są składniki spożywcze wręcz. Oczywiście, tak jak powiedziałem, ta struktura prowata, te pory, uwięzienie tej wody jest tym mechanizmem. Nie jest zawartość, tylko to jakby wspomaga, tak? I teraz co się dalej dzieje? Ta energia się musi w pewnym momencie wydostać, nazwijmy. My tu widzimy na niebie podczas burzy. Widzimy piorun. No to wyobraźmy sobie, że doprowadzą do takich mini piorunów. Co jest jeszcze istotne? W momencie, kiedy w przypadku wirusów oddychamy, okazuje się, że największy problem jest, kiedy ktoś jest zarażony i tak naprawdę zarażamy się w aerozolu, tym, co inni wydychają. To ja tutaj tylko zanim podejdziemy, używam takiego bardzo prymitywnego, ale jak na podróż, no dobry miernik, który widzi składową elektryczną, magnetyczną i elektromagnetyczną, czyli tak zwane Wi-Fi. I tym miernikiem za chwilę zbadamy materiały, które były nasączone tą substancją, i wówczas to może być każdy materiał użytkownika, czyli pościel, oczywiście. Badanie były w Hamilton firmie, która badała alergiczne, czy nie ma alergii na 25 osobach, jest atesty. Tak jak mówię, to można wypić, bo to są składniki wręcz spożywcze, więc na pewno dziecku nie zaszkodzi. Właśnie w RPA zrobili film, no i tam były dużo telefonu, a jak to na dziecko? Nie, to całkowicie bezpieczne. To są sole, głównie chlorek magnezu, glinokrzemiany, ceramiki, które na co dzień dotykamy ustami, biorąc kubek. No i woda, tak, ale woda jak wiemy. Dalej po prostu pokażemy jeszcze jeden materiał za chwilę na ścianie, ale on jest specjalny, dlatego że jeśli mamy pole elektromagnetyczne, już nie elektryczne, to wówczas materiał musi być tak zwany hybryda. Czyli to na przykład mogłoby blokować nasze telefony komórkowe, tak, tam się wytwarza pole. Tak, lub zasłony, bo naprawdę ktoś się obawia, a jak już po moim programie się dowie, że nie może całego domu wytłumić, bo to jest niezdrowe wręcz, niekorzystne, a gdzieś tam ma antenę nalawczą, no to zasłony. Jest taki film na mojej stronie, że jak zasłonę żeśmy mieli, to spadło rząd wielkości promieniowanie w środku pokoju, bo te promieniowanie też idzie tam, gdzie, jak to się mówi, najmniejszy opór, tak? I głównie przechodzi przez okna, przez drzwi, a nawet czasami jak ja na wsi mam komputer i jest router, to jak drzwi są drewniane zamknięte, to już nie odbiera tak dobrze jak otwarte. Już nie mówiąc mury, bo to są efekty, nie zapominajmy, mikrofalowe. Wi-Fi głównie nadaje, teraz już 5, ale GHz, a do niedawna 2,5 głównie. I to jest najlepsza częstotliwość absorpcji wody, dlatego kuchenka mikrofalowa ma podobną częstotliwość, co oznacza, że jakbyśmy dobrze te drzwi wymalowali wodą, tam nasączyli czymś, to stłumimy ten sygnał. No taka jest fizyka. No to chodźmy do wynalazku. Chodźmy do wynalazku. Tutaj, gdzie są żaluzje, ale żaluzje tłumią, bo jest blacha. Akurat są drewniane. A drewniane, no to zobaczymy. 1,7, proszę zobaczyć, to nie jest takie małe. Już sekundę, ja pójdę tak? z drugiej strony, żeby pokazać. Mamy normalnie... Zobaczymy, gdzie jest większe. Poszukajmy źródło. O tu. 0,8. Spróbujemy owinąć z każdej strony. O teraz. Tak, spadło praktycznie. 0,1 i teraz zdejmiemy. 0,4. 0,4, czyli czterokrotnie spadło, nie? Czyli tutaj się, a ja tu śpię nieraz, czyli jest niebezpiecznie. Niebezpiecznie. No i mamy 0,1, 2,6, 2,1. To jest za dużo. Szok. Tak. Wie pan, co to jest w ogóle w szoku? Jestem, że jest coś takiego, jest to poparte badaniami, że zrobił pan to, bo w internecie dzisiaj można powiedzieć wszystko. Trochę możemy mówić fake newsy, teorie spiskowe, a tutaj poparte badaniami naukowiec, wynalazca i są efekty, które działają. Ja w ogóle mam nadzieję, że to będzie numer 1 odkrycia światowego i my po raz pierwszy tutaj w Biznes Misji pokazujemy na szeroką skalę i mam nadzieję, że pójdzie to dalej, ale pójdźmy do tych właśnie wirusów. Co może pan powiedzieć na temat tych wirusów, jak one chronią? Bo powiedział pan, że potrafią. Przewidziałem to przed pandemią. No to ktoś powie ten 2001 rok. Tak. Tam była już informacja wstępna, że jest to możliwe.
trochę mi to zajęło zbyt dużo czasu, ale nie sądziłem, że ta pandemia nastąpi. Tu jest tak w tym wynalazku. Trzymajmy się jakby teraz konkretów i bez wzorów powiedzmy sobie tak jak jest. Mamy farbę z tym czymś. No w tym przypadku z tym. Lub wersja, często mam pytania, spółdzielnia zadzwoniła mieszkaniowa, że oni muszą to mieć na korytarzach, ale już pomalowali. No to jest wersja dla wszystkich domów, które już mają pomalowane i to stanowi bezbarwny impregnat, niewidoczny, elegancki, nawet mam przykłady zrobione. Także to jest jakby ratuje tych, którzy już poświęcili pieniądze. Super, bo też ktoś ma jakąś tam farbę dobrej jakości albo tak. swoje jakieś kolory, bo barwa czasami... Rok pracowałem na tym, aby przyjęło plamoodporną farbę. To jest w ogóle zmora dzisiaj, dlatego że to jest farba hydrofobowa. To, co działa, to, co jakby reguluje ten mechanizm związany z absorpcją, ekranowaniem, wirusobójczością, modernobójczością, to jest hygroskopijność, a my poszliśmy hydrofobowością. Wyobraźmy sobie tego wirusa, tak jak Pan powiedział. Zawsze mówię tak, jest szkoła podstawowa, klasa, są dzieci. Przychodzą dzieci do klasy, 20 osób. Załóżmy, że jedna jest zarażona. I ona zaczyna wydychać w aerozolu patogeny. Inni zaczynają wdychać to. Przygotowując się do programu, czytałem, bo jeszcze bodajże w 2020 roku szczególnie było najwięcej badań, jak długo się utrzymuje w aerozolu wirusy i jaka jest ich zaraźliwość. Tam jest mowa o kilku godzinach, a potem co jest, jak osiądą na powierzchni, na przykład stali nierdzewnej, drugi był plastik, to jest około 4 godziny, 3 godziny, ale potrafiono znaleźć też na następny dzień i po kilku dniach, czyli to jest takie nie do końca wiadomo. Najkrócej było na blasze miedzianej. 60 bodajże niecałą godzinę. Dlaczego? Bo miedź wytwarza wolne rodniki, jony, podobnie jak srebro czy cynk. I jedynym takim podobnym tematem w farbie do mojego wynalazku jest zastosowanie, że bierze się chemię pod tytułem tlenki miedzi, cynku czy srebra, wprowadza się do farby i ona z czasem będąc na ścianie powoli niszczy, ale zarazem też te związki się wypotrzebowują, po prostu się. Innym konkurencją jest dwutlenek tytanu, biel tytanowa, ale ona działa tylko pod wpływem słońca. Gdy porównano mój projekt z farbą, która ma słynną biel tytanową, czyli fotokatalizę, to u mnie 99% była dezaktywacja wirusa, a tam 25% tylko. To w ogóle nie da się porównywać. Nie da się żadnej z technologii oprócz biocydów, ale biocydy w tej chwili do farb wewnętrznych się nie stosuje, tylko tak zwany intent, który służy, aby utrzymać, żeby nie spleśniała w puszce. Nie można, bo nie wiadomo, jest to kancerogenne. Jeżeli dodamy taki dodatek do farb, akurat ten, czy coś to jest szkodliwe jak biocyd? Nie, nie ma żadnego biocydu, nie ma żadnego tlenku metali, nie ma nic, nie. To co to jest? A to już jest właśnie nie co jest w farbie, tylko co ona robi na powierzchni po wyschnięciu. Mechanizmem, owszem, prekursorem jest pole elektryczne, właściwie katalizatorem, tak, które jest tym polem śmieciowym, niepotrzebnym dla nas, ale tak naprawdę to woda i na granicach faz te elementy dobrane powodują gromadzenie i ten ładunek się rozładowuje. I uwaga, rozładowanie cykliczne tego ładunku, jego obecność tam, którą nie poczujemy dotykając, bo to nie jest jak piorun, to jest jak miliony piorunów, ale o niesamowicie małej energii, ale wystarczającej, niszczy wręcz totalnie wirusy i bakterie. To jest to. Jest to wykres logarytmiczny, więc on może być mylący, ale to jest ten wynik, że po 24 godzinach kontrola 24 godziny ma, no powiem taką liczbą już, niecałe 1 000 000,
Przepraszam, muszę te zera policzyć. Tak? A tu ma poniżej 100. Co to oznacza? Że do certyfikacji 2 logarytmy wystarczą, tu jest około 4. Bardzo wysoki wynik, jak na brak biocydów, brak żadnych tlenków metali, czyli co? Woda? I to jest ten wynalazek świata. Dlatego, że on nie uwzględnia rodzaju wirusów. On nie uwzględnia, czy szczepionka jest, czy nie. I jest jeszcze bardzo ważny tutaj przykład. Sytuacja jest taka, że w 2020, kiedy była pandemia, gdy bardzo dużo ośrodków badało te sprawy, okazało się, że duża zachorowalność jest związana z ilością jakby patogenu, który wejdzie do naszego organizmu. Nawet porównano do trucizny, że jeżeli trucizny będzie mało, to możemy wytworzyć odporność. I podobnie jest w tej sytuacji. Czyli wyobraźmy sobie, że ściana, nasza pościel tak samo, w naturalny sposób niszczy wirusy i bakterie. Ktoś przyszedł na prywatkę, trudno, był zarażony, ale my otrzymamy tą dawkę i wytworzymy sobie odporność. Idąc w przyszłości do miejsca publicznego, gdzie ten sam wirus jest, mamy już gotową odporność i nie zachorujemy. Tutaj jest jakby do kolegów lekarzy, żeby się zajęli tym moim projektem. To jest taki podział. Lekarze zajmują się, jak wirus wejdzie do organizmu, tak? I jak go leczyć, czy żeby on jak najmniej po prostu nie miał skutków ujemnych. Mikrobiolodzy badają tego wirusa po inaktywacji i dezaktywacji, natomiast chemicy szukają środków jak biocydy. A fizycy, doktorzy fizycy, inżynierii matematyki jak ja, szukają metody, aby w sposób bez chemii, czyli w sposób energetyczny, czyli ktoś powie, nie jesteś lekarzem, mówisz o wirusach. Tak, ale ja mówię o swojej działce, co tutaj medycyna nie jest w stanie nic wymyślić. Tak, dlatego mówimy do etapu, ja się nie zajmuję. Jak zapobiegać. Tak, ja nie zajmuję się po zarażeniu, bo to nie jest moja działka. I teraz drugi bardzo ciekawy wykres to jest z bakteriami. Były bakterie badane i to było coli i rąkowiec. W procentach powiem, bo to jest tak, dokładnie 4,4 logarytmy i 3,4. 4,4 oznacza 99,99% zostało, a w drugim przypadku 99,98%. I teraz, żeby już być pewny, że działa nie tylko farba ekranująca, ale również dodatek, impregnat na farbę, to on został tutaj zbadany. I w przypadku gronkowca podobnie działa jak farba. Wszystko na poziomie powyżej 99%. Czyli w farbie może być na przykład dwutlenek tytanu, czyli biel tytanowa, ale to nie ona, zresztą w ciemnościach jest badanie, bo to wyjaśnia. Jak ktoś powie, no zaraz, to w takim razie, że to jest przezroczyste, transparentne i nie ma za dużo tych składników, to co to działa? Ja pamiętam, jak opowiadali mi rolnicy, jak świnie chorowały, to po takim chorobie świni się malowało wapnem chlew. To jest też wiadomość sprzed lat. Kolega Tomek Ciach tutaj, który próbował szczepionkę zbudować, Tomku, witam Cię, to opowiadał, że się dawno temu schrost skrobało i podawało po to z tej ospy prawdziwej i podawało ludziom, żeby wytworzyły sobie już odporność, nie przeciwciała, bo przeciwciała są zarazwane nazwa dla organizmów żywych, a wirus nie jest uznany za organizm żywy, tylko za inny organizm, który ma gen i białko, tak, genotyp. I u nas tu jest taki jakby rodzaj szczepionki. Teraz patrząc z punktu jeszcze raz, potem będziemy z bakterii. Czy na ścianie są bakterie? Podejrzewam, że tak, no bo jak właśnie przyniesiemy, dotkniemy. Nawet na telefonach były badania, ile telefon ma w sobie różnych bakterii. Tak. I nagle wyobraźmy sobie, na pościeli są bakterie? No, czemu nie? I co? I nagle nasza pościel się sama czyści? Od wirusów i bakterii? Że to jest niepojęte. No i tak jest wynalazek według technologii ADR. Moglibyśmy tutaj zarazem godzinami opowiadać, ale
fakt jest inny. Tak to działa. Ilość tych badań, które przeprowadziłem, no po prostu jest multi. No i nie sposób jakby tematu zamknąć, ale można by było w jednym zdaniu, prawda? Cały ten wynalazek ująć. Ktoś powie, no dobra, to powiedz nam w końcu, co to działa. No, jest pewna tajemnica, dlatego nie w każdym kraju mam patent. Poza tym tam, gdzie już nie opłacam, nie chcę, żeby no niegodziwie po prostu ktoś korzystał w pełni. Można jakiś tam komponent, ale jest to kwestia katalizatora, więc nie czytając patent nie zawsze mówimy, o ja już wszystko wiem. I mówi, o ja też to zrobiłem w innym kraju, bo tam nie ma patentu. Nie jest tak prosto. Ja po 10 latach od patentu, 10 lat budowałem. Zabezpieczenie. Tak jest, ale budowałem to, żeby on zadziałał w pełni na te rzeczy i tak, a nie inaczej. A przecież robiąc patent, robiłem dziesiątki badań, które jakoby niby to zawierały. Nie do końca. Więc wynalazek to jedno, produkt użyteczny to dwa, ale już taka finalizacja jakby komercyjna, już bym powiedział, czyli do producentów farb, to już jest ostatni etap. I w dniu dzisiejszym, po testach nieszkodliwości, po tym, że to działa na zdrowie korzystnie, opublikowane są materiały, bo ja nie uznaję innych typów, że ktoś tam zbadał. Dla mnie, owszem, badanie na poziomie uczelni, osobiście badałem nocami, dniami, ale dopiero publikacja i ocena innych recenzentów daje nam świadectwo, abym ja ufał tej pracy. Abstrahując, że różnie bywa, ale to wiadomo jak w życiu normalnym, tak więc nie o to chodzi tutaj. Dzisiaj można powiedzieć tak. Każdy szanujący się producent farb, wiedząc o tym, powinien w swoim segmencie chociaż jedną mieć taką farbę. Niewiele. I co ciekawe, mógłby mieć to na farbie również plamoodpornej, która jest wredna, bym powiedział, dla wirusów, bakterii, dlatego że wirus zachowuje się jak chwilowy przystanek autobusowy. Jest, a potem lata. W tym wszystkim jest jeszcze jedna bardzo ciekawa historia z bakteriami. Jeżeli wilgotność w naszych domach, mieszkaniach spada poniżej 40%, a dzieje się to w lutym, kiedy grzejemy, mróz jest na dworze, to bakterie przechodzą w stan przetwarnikowy. Mają taki pancerz, budują sobie i chemicznie nie można nawet zniszczyć. Trochę jak w boreliozie te biofilmy, że tak się też... To... Tak. I moja koleżanka, przepraszam, nie koleżanka, tylko koleżanka z fachu, tak, badając to mówi, słuchaj Stanisław, jeżeli twoja technologia niszczy w fazie przetwarnikowej, ona to prawdopodobnie wyjdzie, już opracowała model, jak to zbadamy, to, że to niszczy bakterie, to jest nic. Dlaczego? Ponieważ te bakterie, one zaczynają sobie tam siedzieć spokojnie, następne przynosimy i czekają, aż wilgotność wzrośnie. I najprawdopodobniej te przesilenie, kiedy mnóstwo dzieci jest w przychodni, to nie jest związane z osłabieniem wiosennym, tylko wilgoć na zewnątrz, czyli roztopy, weźmy śniegu, powoduje wzrost wilgoci w mieszkaniu i powyżej 40 RH, czyli wilgotności względnej, one zaczynają otwierać się i atakować. Więc gdybyśmy my przedtem je zniszczyli, a jest to prawdopodobne, badanie będzie właśnie za tydzień, no to jest rewelacyjna sprawa. No to panie Stanisławie, ja w ogóle jak słucham pana, to jestem pod wielkim naprawdę wrażeniem Polaka, który mam nadzieję, że to teraz zmieni świat. Ale też zapisałem sobie pytanie, jak jesteśmy przy tym wynalazku, czy czytałem o czymś takim jak smog elektryczny i że on podobno powoduje cukrzycę, raka, choroby układu właśnie sercowego. I czy są na to dowody i czym w ogóle jest i czy to jak do tego też pana wynalazek? Często mówi się smog elektryczny, wtedy mówimy, kiedy jest ta częstotliwość zasilająca nasze domy, 50 Hz w 60 stanach. Mówimy elektromagnetyczny smog, jak już mówimy o... Czyli to w każdym domu mamy smog elektryczny? Oczywiście. W ogóle to możemy mówić elektromagnetyczne, z czego część będzie elektrycznego, część magnetycznego, część elektromagnetycznego. Czyli mówimy o przestrzeni, która już to ma, czego nie było 105 lat temu. Dla przykładu, natężenie pola elektrycznego 50 Hz urosło od 150 lat od wynalazkiem Edisona Tesli, przed elektryfikacją naszych domów, ponad 1 000 000 razy. Powtórzę,
Natężenie pola elektrycznego 50 Hz. Tło, jakie było, w odniesieniu jakie teraz mamy mniej więcej w kuchni, urosło ponad 1 000 000 razy. Stąd te badania, które robiłem, aby ocenić, czy to jest szkodliwe. Ta szkodliwość inaczej wygląda w badaniu in vitro, badaniu w organizmie, który ma jakiś też pancerz, skórę, tak? Ale nasze technologie jakby coraz więcej wprowadzają energię. Energia czasami jest w amplitudzie, jako natężenie, ale też możemy zawrzeć częstotliwości. Dlaczego mamy coraz wyższe częstotliwości nadawania telefonii komórkowej? Dlatego, że chcemy oglądać lepsze filmy, lepszej rozdzielczości, a to jest związane z energią. A że nie możemy podnieść amplitudy, to podajemy w większej częstotliwości. To jest też energia. Czyli to 5G rzeczywiście jest też szkodliwe? Tak? Czy nie? No bo były też takie mity i fakty o tych 5G. Nie? To znaczy, wrócę w takim razie do badania, które wykonałem na glejaka. W grudniu wydałem publikację z kolegami oczywiście, z różnych uczelni, odnośnie wpływu promieniowania Wi-Fi. To jest bardzo podobna, bo 5G to jest jakby technologia, tak? A pasmo częstotliwości wykorzystuje różne, na pewno tam 2,5 GHz, gdzie badaliśmy też. I co z tego wynikło? No, każdy może publikację przeczytać, będzie na stronie i może przez nazwisko. I wyszło tak, że były 2 inkubatory. Jeden, gdzie było mnóstwo anten Wi-Fi, a drugi, gdzie nie było. W jednym inkubatorze były komórki nadnercza jako zdrowe i komórki glejaka. I badaliśmy wpływ tego promieniowania, czy ono ma na proliferację, czyli na namnażanie się. Poza organizmem właściwie dla mnie jako, nie wiem, inżynierki materiałowej nie rozróżniam w pełni, czy on jest zła, czy dobra. No jest komórką. Dla mnie liczy się, czy to promieniowanie wpłynie na spowolnienie w stosunku do kontroli, czy nie. Okazało się, że wpłynęło i to znacznie. I na komórkę nowotorową, która chyba jest słabsza, bo bardziej wpłynęło, istotnie statystycznie w stosunku do kontroli, i wpłynęło na komórkę nadnercza, która była kontroli. Tylko że pamiętajmy, poddaliśmy promieniowaniu Wi-Fi i zdrowe, i nowotworowe. Teraz wróćmy do komory, gdzie nie było promieniowania. Tam poddaliśmy zdrowe i chore, ale nie dopowiedziałem jednej rzeczy. W tej pierwszej komorze zrobiliśmy kopię tych komórek i obłożyliśmy tkaniną Adertex, bo ona jest wyjątkowa z uwagi na to, że nie wymaga uziemienia. Ogromne różnice, istotnie statystycznie, na to, że ona jednak zatrzymała wpływ tego promieniowania i komórki zaczęły rosnąć normalnie. Ale co jest ciekawe, w komórce, w inkubatorze kontrolnym wystarczyło jako kontrola te 2 rodzaje komórek, czyli nadnercza i glejaka. A ja mówię, koledzy, mam pomysł. Możecie zrobić dla mnie prezent naukowca, wynalazcy. Postawmy i załóżmy ponownie tkaninę. To nic, że nie ma promieniowania, bo ja coś podejrzewam. Zgodzili się. Proszę Państwa, jest różnica. Okazuje się, że w inkubatorach jest sterowanie parametrami, temperaturą, wilgotnością, nie wiem, czymś tam jeszcze. I to od lat wpływa na proliferację komórek. W związku z tym może być błędne przez lata badania. I należałoby rzeczywiście te kontrolne, żeby komora nie wpływała, okryć czymś takim i wtedy te badawcze, jako badawcze, odnieść do kontroli po odkryciu. Dlatego, że tam to nie jest. Także to jest też przełomowe odkrycie, którą mogę dane wszystkie przekazać, jak to dokładnie było. To były wartości 20 mW na metr kwadrat, dodaliśmy natężenie. Dla przykładu Wi-Fi ma około tam 5-10 maksymalnie, ale już zmiany zobaczyłem przy 0,35 mW. Jak odkryliśmy tą tkaniną, to spadło do 0,03 i wtedy dopiero nie było zmian. Także zapraszam do publikacji, bo tutaj nie da się jakby tak wszystkiego bez tabeli, że tak powiem spokojnej analizy
I proszę zwrócić uwagę na istotną statystyczność, bo to jest najważniejsze, czy ten czynnik wpłynął, czy nie. No i to panie Stanisławie, ja się cieszę, że my jako pierwsi idziemy tak szeroko o tym mówimy, ale czy pan coś jakby ma zainteresowanie świata, czy ta wiedza może jest komuś nie na rękę, co dalej z tym wynalazkiem mi się zastanawiam, no bo jest tak wiele nagród, patentów i czy w ogóle no pan dzisiaj jest milionerem i cały czas robi te patenty, co szkodzi na przeszkodzie, żeby to nie było na przykład w każdym domu? No, milionerem nie jestem. Wiadomo, że wynalazcy i malarze słynni po śmierci. Edison mówi, był wynalazcą, ale tak naprawdę to był Tesla. On tylko Teslę wynajął, bo Tesla wygrał prąd zmienny, a ten stały. No ja może jestem tak trochę może między Teslą a Edisonem, bez przesady. Jakiś tam sposób ekonomii jeszcze kiedyś studiowałem, więc to mi trochę dało. Słyszałem, tu pozdrawiamy pana żonę, że pomaga od strony tej właśnie... Tak, Ania pomaga od strony nie tyle biznesowej, co biologicznej, bo jej jakby wykształcenie jest takie, że po prostu analizuje te wyniki bardzo dobrze. Działa, jak mówię, tą częścią bardziej techniczną, związaną z inżynierią materiałową. No jakoś sobie radzimy, ale patrząc z punktu właśnie... Bo to jest takie smutne, taki świat powinien pana wspierać, że teraz pan powinien być zamknięty w laboratorium, wytwarzać i robić, żeby w każdym domu już nie troszczyć się nigdy o pieniądze i pokolenia, no bo to jest przełom świata, nie? A jednak chyba w ogóle naukowcy nie są dobrze... Wszystko wydajemy na badania. Uczciwie my wydajemy wszystko, co zarabiamy na badania. Po to, żeby to było prawdziwy wynik, nie, że ktoś powie, on powiedział coś na kanale, wydaje, tak, jemu się wydaje i od razu, nie, ja nie mam na przykład wrogów, mam bardzo dużo, tak powiem, z medycyny, cały czas, zawsze w publikacji ktoś jest tam z medycyny. No tak jak wspomniałem też, ile już lat, prawie 16, jestem współwłaścicielem, zaczęło się od uczelni, firmy, która bada nowotwory metodą EPR, a nie NMR, to jest pierwsza w świecie taka metoda, firma Nowilet, tam jest bardzo potężna nauka, już, jak to mówi, przyrasta prawie mnie, bo każdy z nas ma swoją tam dziedzinę, więc siedzimy w tej dziedzinie i wynalazczej, jak ja, i tej badawczej. Dużo mam sprzymierzeńców badających, na przykład czy wirusologów z uczelni, czy to, bo wiadomo, nie jestem wirusologiem, czy to ze strony bakterii, czy to ze strony medycyny. No, uważam, że otworzyło przede wszystkim moje wykształcenie, tak, jest jedno z takich ważnych, nie tak pospolitych, zresztą wykształcone, jak wspomniałem, przez panią profesor Bożenę Hilczer. No, nocami czasami nie spałem, żeby to wszystko jakoś przeżyć. To Nie było łatwo. nie było łatwo. Nie było łatwo, ale kto powiedział, że miało być łatwo. Tak, i zaraziła pana też tą pasją chyba trochę, tak? Bo jeszcze właśnie wspomniał pan wcześniej o tej pasji. To jaka jest pana pasja tak poza tą pracą naukową? Czy to jest też pana pasja bez reszty? Trzeba wiedzieć, że 20 lat badałem wodę pitną. Badałem wodę pitną, badałem stopień agregacji. Zbudowałem takie urządzenie, które zainstalowaliśmy na hodowli świń. No i tam zarobił gospodarz chyba ze 100 000 złotych na jakieś tam rzucie czy coś dużo. Dlatego, że my patrzymy, jak człowiek zaparza herbatę, to ją gotowaną wodę zaparza. Jak bydło, czy krowy, czy świnie odstają jedzonko, no to dolewa się zimną wodę. A od temperatury zależy ekstrakcja, czyli wyizolowanie związków biologicznie czynnych, które na przykład w ziołach, w paszy są cenne dla zwierząt. I pamiętam pierwsze próby, były na krowach i były takie stado krów, które miał stan zapalny, wymion i antybiotyki wtedy się daje i widać to w mleku, jakość mleka spada, cena spada. No po daniu tej wody, niby tego, przez to urządzenie, woda ta sama, tak, ta sama. Okazało się, że stany zapalne wszystkie zostały... Wydałem publikację na ten temat, bardzo ciekawą. Były różne wody i była 1 gram herbaty, suszu i tak zwaną rozpuściłem metanolu DPPH, czyli związek wolnorodnikowy. To jest taki płyn, z proszku się robi. Następnie, jeżeli mamy tą samą herbatę, zawsze tą samą ilość, ten czas ten sam, temperaturę wody tą samą, a zmieniamy ją, to widzimy w EPR-ze tak zwany zanik sygnału RS, czyli widzimy, ile jeszcze tego antyoksydantu zostało. I jeżeli
parametry są stałe, a woda jest tylko obrabiana, to widzimy po tym, że ona coś jest lepsza. A dlaczego? No głównie chodzi o agregaty. Woda agreguje. Woda, mówimy, jest cząsteczką jako para, woda jest w agregatach, a jeżeli te agregaty nie są za długie, za duże, to troszeczkę jak na boisku mamy, załóżmy, dwie drużyny, kiedy one się razem zejdą, to jak chcemy tam obejść, to mamy taką drogę, a ich jest tyle. A jeżeli podzielimy, się nie zmieni jakby objętość tych zawodników, ale droga jest dłuższa. Podobnie im drobniejsze są te woda, jakby te agregaty, tym ekstrakcja jest lepsza, czyli zdolność do wprowadzania pokarmu lepszych właściwości. Stąd są te cechy. Robiłem dla kopalni złota w Kanadzie. Była taka ciekawa historia, w restauracji by im podziękowali, dlatego że restauracja była do zmywania naczyń wody z oceanu. I oni używali do calania parownik, czyli paruje woda, para się tam, paruje woda, oczywiście woda paruje jak się grzeje, para schrapla się, jest woda. Ale niestety spirale, te grzałki, one obrastały takim, napisali, jak twardym, jak nie wiem, jak ostryga. Gdy urządzenie zainstalowano i wprowadzano na ten parownik, to gąbką ścierali i było już w porządku, także podziękowali. Badaliśmy różne rzeczy, ale to już to jest jakby hobby moje. A właśnie, jeśli o hobby, no to jak jesteśmy przy tej wodzie, bo to takie są mity, fakty, czy rzeczywiście woda absorbuje, jak jest w plastikowej butelce, właśnie, nie wiem, słońce, czy w ogóle światło? Nagrzewa. Co jest istotne w wodzie? Nawet nie słońce, ale istnieje coś takiego jak, tutaj niestety trzeba powiedzieć fizyczne słowo, podwójna warstwa elektryczna sterna. To jest może, ale to na tym już nie będzie więcej tutaj. Na czym ona polega? Jeżeli to byłby plastik, to jest szkło, też jest. I mówimy o wewnętrznym styku wody od wewnątrz, to woda swobodna jest ta woda w środku. Natomiast woda przy brzegach, ocony wewnętrznej, to są najpierw jony zaadsorbowane, a potem pierwsze dipole. One są sztywne. W związku z tym one nie będą się relaksować jak promieniowanie słoneczne, jak gigaherce, tylko jak niska częstotliwość. I wtedy to się trze tam i wyciera to, co jest złego w tym materiale. Jeżeli to będzie szkło, to lepiej. Jeżeli będzie plastik, to gorzej. I badałem dużo, zrobiłem chyba z 3 lata, soki, które były nieochronione kartonem ekranującym, bo stworzyłem karton ekranujący dla wód mineralnych i dla artykułów spożywczych, masła, tłuszczy. 2 lata badałem tłuszcze. I okazało się, że jeżeli mamy drugą skórę, no weźmy z takiej tkaniny, no może to za drogo z tej tkaniny, ale byśmy wzięli tą tkaninę, to jako barierę, to ta energia się zatrzyma na tym i nie przejdzie. Ale opracowałem w związku z tym folię termokruczliwą, jakby to była na przykład folia, wyobraźmy sobie termokruczliwa, i pakujemy te zgrzewki w folię. I wówczas te pole zatrzyma się na owijce lub w kartonie kaszerowanym i chroni, i są znaczne, dłużej trzymają świeżość. I to jest kwestia gospodarcza potężna, bo ile się psuje rzeczy płynąc statkiem. Jak na przykład są zmiany pogodowe przed burzą, często niektóre owoce czy warzywa są tak narażone, więc to by chroniło, bo z tego, co badałem, wpływ jakby zmiany, nie wiem, czy to wilgotność, czy to też zmienne pole powoduje, raczej zmienne pole, że te bakterie się szybciej zaczynają aktywne. Było mówione, że mleko kwaśnieje podczas burzy szybciej. Babcia zawsze mówiła, nie pakuje się mięsa, kiedy jest burza. To wszystko jest racja. A najbardziej mi się podoba opowieść pani profesor. Po wojnie był zawód druciarza. A co to znaczy? No był garnek gliniany i babci pękł. No to dziadek kupił nowy. Ale już się nic nie chciało dobrego trzymać w tym garku. Tamten był lepszy. Więc chodził druciarz, składał, drutował ten garnek. Okazuje się, to jak z tą ceramiką chińską. Jeżeli wypalimy za wysoko tą temperaturę, no niby nie Bolesławiec, a powiedzmy coś, nie? To nie tylko mamy, że te struktury porywate są zamykane powoli wraz ze wzrostem temperatury, ale ceramika ma swoją budowę krystalograficzną i ona, te kryształy określone, wielkość, a zarazem jakby
ich rodzaj w pewnym momencie są, powyżej zaczynają znikać. I w moim przypadku muszę zatrzymać proces, kiedy budowla klasyczna ma akurat taki rodzaj, który jest wodolubny, a moje otwory są tak małe, że woda wejdzie, nie wyjdzie. I u mnie, żeby stworzyć taki, bo tam jest ceramika między innymi, substancje czy jedna z nich, to jest bardzo głęboka technologia. To nie jest tak proste. My musimy sterować właśnie ciśnieniem. W mojej pracy doktorskiej, zresztą korzystam co tydzień, zawsze coś tam znajduję potrzebnego, jest zależność wypału, ciśnienia, prasowania. Następnie, zależnie jak to ekranuje, jeszcze w takim w rentgenowskich XRD, no posiłkowałem się wszystkim, co było możliwe, dlatego lata studiów swoje celowo wydłużałem, bo miałem dostęp do aparatury. Dla mnie aparatura była czymś... No. Chociaż mam taki jeden bardzo śmieszny przypadek, jeżeli w takim programie można powiedzieć. Otóż NMR, gdzie badałem ceramikę, a konkretnie wodę w ceramice, była przy windzie. I w dzień ta winda zjeżdżała na górę, na dół, na górę, na dół. I profesor mówi tak, to zakłóca. Ty musisz wybrać sobie jedną noc, gdzie przyjdziesz tutaj, załatw u dziekana przepustkę, no bo jak nie zbadasz, no bo rzeczywiście ta maszyna nie była najlepsza, rzeczywiście przy windzie wpływy pól magnetycznych są duże, jak tam zaczyna działać. No i dobra, wybrałem dzień, ale pech chce, że tydzień wcześniej rozmawiałem, to było w Poznaniu, bo ja wszystko w Poznaniu kończyłem. Koleżankę z Gdańska spotkałem, która opowiadała, że oni jako biolodzy, jak się skończy odczynnik, to do piwnicy nie pójdą, tam straszy. Było zabawne, ale rzeczywiście było zabawne. I mija ten tydzień. Jestem na uczelni w nocy, otwieram maszynę, kawę sobie robię, wszystko przygotowuję, próbki, no wszystko. Hałas. A tak potężny hałas, że otworzyłem drzwi na korytarzu piwnicznym, nie było nikogo. Za oknem piwnicznym ludzkie nogi widzę. Wyglądam, nie ma. Winda zaczęła tak jeździć. Ja mówię, co jest grane? Naprawdę zwątpiłem. Potem przypomniało mi się koleżanki opowieść i tak trochę mówię, to może ja już na dzisiaj, na tę noc zakończę. Zakręcam tę maszynę, wszystko wodę zakręcam, tak dalej. Idę korytarzem, wchodzę na parter właściwie, a tam z 200 osób. Okazało się, że tam moja koleżanka z pokoju mówi, Jezus Maria, to ty wybrałeś w noc naukowca, tę spokojną noc, gdzie miałeś badać. Ja z tego wszystkiego zapomniałem, że tego dnia, tej nocy jest tak zwana raz w roku noc naukowca. I dana uczelnia otwiera swoje pokoje, więc się śmiali przez 2 lata na uczelni, że no ten jak już się zawrze na te wyniki, to nie wie, co my tu przygotowujemy. Także taka opowieść może. Panie Stanisławie, prawie kończąc, takie jeszcze pytanie, czy jest coś, co Pan by chciał przekazać do widzów? No, wynalazek jak wynalazek, ludzkość, troszeczkę spójrzmy na koło. Zanim koło zostało wynalezione, podobno minęły 1000 lat, że jak spadł w wyniku pioruna drzewo w lesie, to ktoś miał wpaść na pomysł, żeby to uciąć jako plaster i jeszcze wsadzić do środka oś. Ogromne odkrycie. A jak proste dzisiaj mówię, ale przecież to jest niemożliwe. Tutaj ten wynalazek chciałbym przekazać ludziom i chciałbym, żeby koledzy naukowcy, producenci szczególnie zapraszam do wytworzenia farby, bo codziennie mam problem typu, gdzie można tą farbę kupić? Gdzie można tą farbę to kupić? Inne kraje sobie radzą lepiej. Filmy nagrywają, jest perfekcyjnie. Tutaj myślę, że 2 firmy już podjęły, jedna posiada, druga robi w tej chwili badania na grzybach jeszcze, bo na pewno wyjdzie ok, ale trzeba zbadać. A problem jest niestety od kilku lat, kiedy zabroniono tyle wprowadzania biocydów do farb, bo prawdopodobnie coś jest nie tak, jak więcej wprowadzimy. I do zewnętrznych wprowadza się ścian, ale jest firma, która w ogóle by nie chciała wprowadzać i powiedzieć tak, mamy rozwiązanie Wosińskiego. I to jest bardzo duża międzynarodowa firma. Cieszę się z tego kontaktu, zresztą parę lat już współpracujemy. I dla przemysłu
projekt jest gotowy, ale też mówię, jeżeli ktoś chciałby ochrony, powiedzieć, mnie to interesuje teraz już, ja wymalowałem, to zawsze z tej technologii może sobie znaleźć produkt, który położy sobie sam. Prośba tylko, żeby jak już 2-3 lata jest ściana, żeby odkurzyć dobrze, żeby to nie było tak, że smugi powstaną. Dalej, jeżeli ktoś jest wrażliwy, bo są tacy też wrażliwi i mówi, słuchaj, ja muszę mieć nawet od Wi-Fi też ochronę. Jest tkanina Adertex, która idealnie chroni, ma mnóstwo badań, typu część publikacji właśnie pochodzi z tej. Jeżeli ktoś właściwie tylko i wyłącznie mówi, mi szkodzi, bo jest taka teraz trend, że tylko chcą na materiałach własnych pościelach. No jeden z tych produktów po każdym praniu. To są produkty i zapraszam na wsparcie, dlatego że z tego będą kolejne badania i kolejne nowinki. No nie ma jakby niczego, zawsze musi być coś z czegoś. Tak, no panie doktorze, co ja mogę powiedzieć? Pełen jestem szacunku, podziwu, myślę, że nasi widzowie też. Trzymamy kciuki, mam nadzieję, że też przedsiębiorcy się zainteresują i tutaj rozwiniemy to pokażemy Polskę na całym świecie, że no jesteśmy numerem 1 i chciałbym, żeby wszystkie farby miały pana produkt, żeby nasze ubrania były z tego materiału i żebyśmy gdzieś na końcu, to też chodzi o nasze zdrowie, na tą długowieczność, żebyśmy mogli w zdrowiu sobie żyć, bo to jest takie... To jest tak, to jest wbrew pozorom ważne, żeby czuć się zdrowo i żyć zdrowo, natomiast no dbajmy o to, no nie możemy tak, że to samo idzie. Ja tak mam jeszcze petycję taką, jeżeli ktoś by chciał badania przeprowadzić, no tak zwane darmowo próbki może otrzymać. Też mi ktoś zwrócił uwagę, aby powiedzieć, że ten dodatek bardzo ważny jest przychodnia w szpitalach. Narażeni są naprawdę lekarze. Domy starców pewnie. Tak, ale lekarze, tam jest środowisko, tych ludzie przychodzą chorzy i oni muszą być zdrowi, bo jak lekarze nam zachorują, a czytając właśnie o tych przypadkach, że im więcej jest tych wirusów wprowadzonych, tym większa jest trudność jakby w leczeniu. Więc dbajmy o te punkty, które są strategiczne i dużo osób się przewija. To jest jakby podstawa, nie? Szczególnie narażone. Tak, dziękuję bardzo. Dziękuję panie